Frate Paola. Frate Paola. Quella che va a Mattia. Alzati! Un controllo, Simone! Dopo si vede. Infatti io adesso, vabbè, dopo vieni a scuola, se no. No. Mi raccomando, vai. Anche noi siamo di là. E tu dovresti venire su al pomeriggio. Eh? Ok. Alzati, Barone, non è possibile che ormai. Vieni qua, questa è la linea. Ancora, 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 tempo de gioco, tempo de gioco. Bravo Leo! Ah, sì, state lì vicino, sì. Pronto, mani dietro! Ah, ancora! Bravo! Sì! Ah, ah, Tonino! No, sempre che va in cerca del mio controllo, Leonardo! Con lui! Vai, capitani! Dai, muovila, muovila, muovila! Via! Bravo Eros! Sì! Ma perché sempre con questo? Gol! Facciamo che già. Sì. Poi, metti la casata lì qua. Gabri! Gabri! Gabri, torna qua! Poi dice, mi piace. Fuori, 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 stacati, eccolo. Bravo, bravo. Eccolo lì, bravo. Sì, bravi. Bravi, bravi, bravi. Proviamo. Devo uscire forte. No che pensa, bravissimo. Sì, sì, forse che era. Questa che mete su la cufia. Sì, dai che andiamo. La cufia, la borseta. Su in sima, su in sima, in cabina, in spina soto, taca la spina, tira su, tira Girati, girati, fai vedere la mano. No, portatele dentro, non è che sono troppo roba. Troppo basso, Marone, sei troppo basso! Alzati un pochino, Guarnieri. Arrivano dietro. Bravi! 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 Qua, controla a sinistra, Cirillo. Controla a sinistra, Cirillo. Controla a via, via.